Habidere, liebe Leit, der Weiherer war's. Noch bin ich im Homeoffice, gell? Und momentan bin ich wirklich froh drum, weil da draußen regent's wie der Teufel, ja. Ich bin im Homeoffice und bereite mich vor auf meine anstehenden Konzerte. Geht ja demnächst wieder los. 20.06. Fürth, 26.06. in Plattling, 27.06. Cham und 28.06. Burglengenfeld. Kommt's vorbei, wenn's Zeit habt's. Im Juli und August geht's auch noch weiter. Weiherer.com, schaut's noch die Termine. Ein paar Sachen sind grad noch in Planung. Vielleicht können wir noch ein paar mehr Termine demnächst verkünden. Und ich darf euch echt bitten, kommt's vorbei, besorgt euch Karten, sagt es weiter. Weil wir brauchen euch, wenn's jetzt wieder losgeht, schön langsam mit der Kultur. Ohne euch wird's nicht funktionieren. Ich weiß schon, dass das scheiße ist da mit der Masken und mit den ganzen Maßnahmen und Abstand halten und weiß der Teufel. Aber es hilft jetzt nichts. Wir brauchen euch, wenn wir wollen, dass es mit der Kultur wieder irgendwie weitergeht. Kommt's bitte schön vorbei. Und es ist jetzt wirklich eine ganz neue Situation für mich. Ich hab jetzt wirklich proben müssen, ja, für meine Konzerte. Ich hab noch nie probt vorher, weil normalerweise bin ich so viel auf Tour und so viel auf der Bühne, dass ich vergiss meinen Schmarrn nicht, ja. Aber jetzt war ich über 3 Monate kein Konzert, das hat's noch nie vorher gegeben, in 18 Jahren. 18 Jahre bin ich schon unterwegs und vorher noch nie so lange Pause gehabt quasi. Und jetzt hab ich in der Isolation quasi meinen ganzen Schmarrn, was ich euch verzählen und vorsingen wollt, hab ich vergessen. Jetzt hab ich mich vorbereiten müssen, proben, ja. Und weil ich ja meine Lieder nimmer alle kenn, hab ich mir gedacht, ich schau mal ein bissel auf meine CDs, was ich so spielen kann. Und da ist mir ein Lied untergekommen, hab ich gedacht, das ist ja Wahnsinn, das hab ich fast schon vergessen, dass das von mir ist. Das ist auf meiner allerersten CD drauf. Fährmann heißt die CD, die ist ausverkauft aktuell. Das Lied heißt „A Wengerl“ und das spiel ich euch jetzt einmal vor. Übrigens, die Scheißeschrein ist auch schon ausverkauft. Wenn's ein altes Glump noch haben wollt von mir, kann ich euch empfehlen, die Wir Nix gibt's noch oder die Offline gibt's noch oder natürlich die Scheiß der Hund gibt's auch noch und meine DVD selbstverständlich. Ein paar neuere CDs gibt's natürlich auch noch. Holt's euch ran, weil das alte Zeug wird nicht mehr nachproduziert. Also da hab ich nur noch 180 Kartons, das langt allerhöchstens noch ein Vierteljahrhundert. Schaut's ins Internet rein, weiherer-shop.com, und bestellt's den Schmarrn. Ich bin froh, wenn ich's los bin, und ich freu mich über eure Unterstützung. Jetzt, wie gesagt, aber bevor ich mich komplett verplaudere, ein Lied aus der allerersten CD, die Nummer 3 nämlich, um genau zu sein, „A Wengerl“ aus der CD Fährmann. Und das hab ich jetzt probt und ich hoff, dass es jetzt einigermaßen hinhaut, weil wenn's jetzt hinhaut, dann darf ich's euch jetzt auf die kommenden Konzerte, wenn's Lust habt's, auch vorspielen. Ihr könnt's ein bissel vielleicht unter dem Video da nei kommentieren, was ich euch sonst noch vorspielen kann. Also was ihr euch sonst noch wünscht. „Atemlos durch die Nacht“ oder was ich halt sonst für Hits geschrieben hab. Ladies and Gentlemen, kommt's zu den Konzerten, weiherer.com, oder bestellt's euch was. Ich freu mich, wenn's bald wieder dahin geht. „A Wengerl“, packen wir's! A Wengerl älter werden, a Wengerl gscheiter werden, a Wengerl netter werden, a Wengerl reicher werden, a Wengerl gstingerter, a Wengerl fetter werden, a Wengerl mehr fressen, das haben wir gern. A Wengerl gsinder werden, a Wengerl schneller werden, a Wengerl schöner werden, a Wengerl moderner werden, a Wengerl größer werden, a Wengerl besser werden, a Wengerl, das möcht ich auch, das haben wir gern. A Wengerl schlauer werden, a Wengerl genauer werden, a Wengerl rechter werden, a Wengerl schlechter werden, a Wengerl politisch engagierter werden, a Wengerl mehr liegen, das haben wir gern. A Wengerl flexibler werden, a Wengerl penibler werden, a Wengerl spießiger, a Wengerl sensibler werden, a Wengerl mobiler werden, a Wengerl seniler werden, a Wengerl großkopferter, das haben wir gern. A Wengerl harmonischer werden, a Wengerl platonischer werden, a Wengerl katholischer und melancholischer werden, a Wengerl studierter werden, a Wengerl genierter werden, a Wengerl mehr Blödsinn reden, das haben wir gern. A Wengerl deiriger werden, a Wengerl neier werden, a Wengerl geldiger, a Wengerl freier werden, a Wengerl mei, wie mich das freit, a Wengerl hast nicht schnell Zeit, a Wengerl na, weil ich grad a WhatsApp schreib. A Wengerl prächtiger werden, a Wengerl mächtiger werden, a Wengerl zerbrechlicher und bestechlicher werden, a Wengerl Verantwortung tragen, a Wengerl Kinder derschlagen, a Wengerl du hast mir doch gar nix zum Sagen. A Wengerl wengerl traditioneller, a wengerl sensationeller, a wengerl bist noch net fertig, sag amal, geht des net schneller, a wengerl durstiger wern, a wengerl wurstiger wern, a wengerl geht's dir net gut, werd schon wieder wern. A wengerl später wern, a wengerl bleeder wern, a wengerl modischer ozung, a weng a jeder wern, a weng so is halt nomal, a wengerl auf jeden Fall, a wengerl weiß kein Mensch genau, was des soll. A wengerl professioneller, a wengerl origineller, a wengerl prinzipieller, a wengerl tendenzieller, a wengerl do a weng z'vui, a wengerl do a weng z'weng, a wengerl schaun mer mal, dann wern mer's schon sehn. A wengerl do noch was bauen, a wengerl des noch anschauen, a wengerl des möcht ich wissen, a weng ins Hirn eingeschissen, a wengerl do noch was hie, a wengerl des muss noch weg, a wengerl leckt's mich doch am Arsch mit eurem Dreck. A wengerl kürzere Hoor, a wengerl weiß ich net wo, a wengerl Lederhosen und a wengerl Haferlschuh, a wengerl is schon so weit, a wengerl ich hab koi Zeit, a wengerl ich hab jetzt koi Lust mehr, tut mer leid. A wengerl is schon so weit, a wengerl ich hab koi Zeit, a wengerl ich hab jetzt koi Lust mehr, tut mer leid. Hat eh hikaut, a wengerl. Ich wünsch euch einen schönen Abend, bis demnächst hoffentlich. Der Weiherer, habe die Ehre.